marhata huhuasi, i ma hata patujolo sian paidua ni hasuhuton di na laho mamuhai ulaon. Di ulaon saur matua adong dua hata huhuasi na laho sipasahaton paidua ni hasuhuton molo masa ulaon saur matua. Na parjolo di tingki ulaon mompo. Andorang so mardalan ulaon mompo, dung dipungka pangula ni huria ulaon di bagasan tangiang jala marhitehite hata ni Tuhan, asa dapot angka na uli angka na denggan di partuat ni natuatua na saur matua. Jala andorang so sahat pambahenan ni hulahula dohot tulang di naung saur matua boruna manang berena, tarlumobi di na laho pasahathon ulos saput dohot ulos sampetua. Dipasahat raja parhata ma songon konsep ni ulaon i. Jala andorang so mardalan marhata huhuasi ma paidua ni hasuhuton tu angka situan na torop. Aha ma sipasahaton ni paidua ni hasuhuton di tingki marhata huhuasi? Di hamu amang raja, inang soripada, na mora, dison jongjong hami songon paidua ni hasuhuton mandok mauliate tu hamu saluhutna tulang nami dohot hulahula nami, raja dongan tubu, raja ni boru, tarlumobi raja dongan sahuta, nang di hamu angka pangula ni huria nami naung patupahon ulaon ibadah singkat di parmompoonta di manogot on. Di parnangkok mata ni ari on, tangiang nami, pinta nami tu Tuhanta na martua Debata, anggiat ma nangkok na uli, nangkok na denggan di hita saluhutna, tarlumobi di hami bona ni hasuhuton. Mauliate palambok pusu ma tulang hupasahat hami di naung ro hamu pasahathon tingkimuna, naeng pasahathon adat pargellengonmuna ma tu hami. Suang songon i nang di hulahula nami naeng pasahathon adat pasahat ulos sampetua tu ina nami. Anggiat ma di ulaonta di ulaon parmompoon on, sahat angka na uli, sahat angka na denggan, jala mompo ma angka na uli dohot angka na denggan. Songon i ma na boi pasahat hami, mauliate palambok pusu ma di hamu amang raja, inang soripada, tarlumobi di hamu tulang nami dohot di hulahula nami. Horas ma mardongan mauliate. Na paduahon marhata huhuasi di tingki di na laho manjaha jujur ngolu. Disi dipasahat paidua ni hasuhuton ma hata mauliate nasida di sude angka situan na torop, amanta raja dohot inanta soripada, tarlumobi di horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Jala molo tung adong na hurang lobi, amang raja, inang soripada, di pambahenan nami di ulaon saur matua ni damang on, sian na mamuhai sahat tu na mangujungi, marsomba jari 11, 10 hami pa-11-hon simanjujung. Unang buat hamu hahurangan nami di bagasan rohamuna, alai buat hamu hami di tangiangmuna. Anggiat di hapudian ni damang na saur matua on, boi tarbahen hami angka na uli na denggan manomba hamu, pasangaphon hamu hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Songon i ma songon penjelasan marhata huasi di ulaon saurmatua, na parjolo nangkin di ulaon parmompoon, na paduahon di ulaon di na laho mamuhai ulaon, manjalo tua ni ulaon manang tua ni gondang, andorang so dijaha jujur ngolu. Horas ma, anggiat ma tamba parbinotoanta tarsingot tu adat habatahonta. Mari lestarikan adat Batak Toba. Horas.